Dobrodošli u još jedan podcast Zagreb za mlade. S nama je danas ministrica pravosuđa od 2003. do 2006. godine i kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba. Gospođa Vesna Škare-Ožbolt, dobro nam došli. Hvala lijepo i drago mi je što ste me pozvali. Evo, jedno pitanje, laganini za početak. Dobro. Što mislite koji su najveći izazovi za mlade u gradu Zagrebu? Pa ako je to laganini za početak, onda ne znam što će biti do kraja. Pa moram priznati da je život mladih u Zagrebu, posebno onih koji završavaju faks, pa trebaju naći posao, pa trebaju neki stan, pa trebaju nešto se složiti u životu. Mislim da je to veliki problem i veliki izazov, avantura koja kreće odmah čim diplomirate. Mogu li se mladi koji nisu u političkoj stranci i gdje afirmirati u svojoj zajednici? Pa trebali bi se afirmirati u svojoj zajednici, posebno ako smo društvo koje cijeni rad i propagira da treba živjeti od rezultata rada. Međutim, to uopće nije tako. I to što ja sad govorim je jedna vrsta, ajmo reći tako, floskule, jer to bi tako trebalo biti, ali to u pravilu nije tako. I mladi, baš iz razloga što drugačije vide da se drugačije ne može probiti, odmah se učlanjuju u nekakve stranke, rade kompromise koje možda nikad ne bi napravili, jednostavno spuštaju glavu tamo gdje je ne bi trebali spuštati, samo da dođu do nekog cilja. I onda se stvara jedna loša paradigma, jedna loša priča. Jednostavno ti karakteri koji trebaju biti buntovni, koji trebaju biti snažni, otresiti ono što se kaže, jednostavno od tih kompromisa počinju truliti. I to jednostavno nije dobra poruka. Zato ja sam uvijek za priču da doista treba stvoriti uvjete da mladi konačno krenu, nekad ostane da se probiju, nego odmah sada na početku. Treba dati šansu mladima. Ima li grad Zagreb uopće dovoljno bogat sadržaj za mlade, odnosno za razvoj potencijala mladih? Pogledajte, ovisi o kojoj dobi. Nikad ti sadržaj, ne treba biti čovjek zadovoljan sa onim što Zagreb nudi. Zagreb uvijek treba i može bolje. Posebno kad odete izvan granica Zagreba, kad odete u neke druge metropole, posebno evropske, onda je to jedna sasvim druga priča. Onda vidite u stvari da je Zagreb, ono što znaju često puta reći, dosadan grad. Nije grad koji je baš pogodan za mlade. Kad vidite da, ne znam, mladi za Novu godinu odu u drugu metropolu, tu u istočno susjedstvo, kad hoće, ne znam, ići na nekakve izložbe, na nekakve koncerte, onda odu u zapadnu metropolu, tamo do Beča. Uglavnom, jednostavno, Zagreb nema tih sadržaja, možda ima nekih, ajmo reći, preko ljeta, ali to nije to. Trebaju li Zagrebu centri i klubovi za mlade i biste li ih uvrstili u proračun za mlade, za proračun grada Zagreba? Bi. Ja mislim da mladi zaslužuju jednu posebnu stavku u proračunu i to ne neku malu. Jednostavno mladima treba puno sadržaja, mladima treba dobre organizacije u smislu da im se da šansa da nešto sami naprave, a da to grad financira. I to bi bilo jako i dobro i korisno. Mislim da stavka u proračunu, posebna stavka u proračunu za mlade treba biti. I da ne treba biti simbolična. Mislite li da se u gradu Zagrebu, posebno u skupštini, dovoljno kvalitetno odlučuje o mladima? Primjerice, odbor za mlade jedan je od manje aktivnih odbora u skupštini. Znate, sad kako sam u ovoj kandidaturi, onda prelistavam te skupštinske sjednice i mislim, gore su od parlamenta, evo, iskreno ću vam reći, i kad pogledate, dakle, to uopće nema nikakvog govora o mladima, kamoli da se trebalo bi, ali tu nema nikakve priče o mladima, to je sve teme, samo ne mladi.
Ja sam u svoj tim stavila najveći dio mladih ljudi. I to ovih koji su završili faks, koji su na doktorskim studijima, dala sam im šansu da naprave programe, fantastični su ispali. Nedavno sam bila na arhitekturi, na diplomskim radovima, bila sam gost, ocjenjivač diplomskih radova. I onda su vam bile markice, šta ja znam, Vestina, pa je bila markica Zapadnog kolodvora, pa je bila markica Branimirove tržnice. Toliko su sjajne ideje ti mladi diplomanti, arhitekti, studenti arhitekture napravili, da je to nešto fantastično. I jako mi se to sve svidjelo i onda mislila sam, pa zašto ti mladi ljudi sa tim idejama ne bi dobili šansu biti dio jedne priče u gradu sa stalno novim idejama, novim prijedlozima. Ovo vam je sve već, kako bih rekla, ocvalo, talog. Koju god riječ upotrijebila, dakle sve ono već viđeno, isprano, dosadno. Ovo su tako sjajne ideje. Tako da smo dosta pričali o tome što bi trebalo u sadržaju napraviti. Naprimjer, kad se bilo govorilo oko ove markice, urbanističke markice Vestina, sadržaje su napravili baš za mlade, jako su inovativni bili. Onda sam rekla, taj sadržaj bi se mogao iskoristiti za druženje. Zašto vi morate ići nakon posla kući? Dakle, after work, druženja, posebno petkom, na primjer. To je meni, to imate u svim gradovima. Jedno Zagreb to nema, svi negdje jedva čekaju da odu i prije završetka radnog vremena. Dakle, uopće nema druženja, nema nekakve komunikacije koju bi, na primjer, grad trebao poticati. Tako da mi se to čini da je doista treba sve te potencijale, a oni baš žive u mladima, to treba sve usmjeriti prema gradu i jednostavno razviti i dati šansu da se ti potencijali razviju. Kako ćete drugačije? Tako je. Sudjeluju li mladi dovoljno uopće u procesima odlučivanja u Zagrebu? Pa, po strukturi skupštine ne bih rekla. Ne bih rekla. Mislim, uglavnom skupština odlučuje, a ne znam, onako, dosta su stari ti vijećnici. Od ekipe koja je u izvršnoj vlasti, opet nema baš previše mladih. Kad gledate zagrebačka poduzeća koja su koncentrirana i sublimirana u holdingu, isto tako ne bih baš rekla da je tu nešto puno mladih. Tako da, ja kad gledam ovu svoju ekipu mladih ljudi koje sam već počela promovirati, dakle ja sam vam jedini kandidat koja je počela promovirati svoje mlade i jako sam ponosna na njih, jako sam ponosna na kako su to sve osmislili. Ja jednostavno ću dati šansu mladima jer mislim da Zagreb je grad, njihov grad. I najveći dio tog svog potencijala će iskoristiti u gradu. I to treba, to jednostavno moraju osjećati. A kako komunicirate s mladima? Jako dobro. Jako dobro. Putem društvenih mreža? Komuniciram putem društvenih mreža. Apsolutno komuniciram na sve moguće načine. I kad mi neko, ja sam inače tip koji jako malo spava i onda mi neko pošalje poruku u 3 ujutro i onda kad dobije odmah odgovor onda padne u nesvijest. Kao oni uče i usput pišu, dopisuju se, a ja odgovaram. To je lijepo. Kada bi se postala gradonačelnica, kojim temama u vezi s mladima biste se bavili? Pa, moje teme bi bile apsolutno sve one teme koje su zamišljene u programu, a one se odnose na zapošljavanje, na stambenu politiku i na zabavu.
evo iskreno ću vam reći, na razvijanje i nekih sadržaja koji možda jednostavno sva ova problematika u gradu koja je vezana za razvoj grada, tu bi stavila mlade. Naprimjer, meni su u programu ekipa, dakle, doktoranata složila je pametni šaht. Dakle, kad gledaš što je pametni šaht, dakle, on ti odmah vidi gdje je kvar na nekoj instalaciji, u nekakvim cijevima, ne moraš kopati 5 puta, na primjer, Preradoviću ulicu, kao što se prošle godine kopalo da bi nešto utvrdilo nekakav kvar, ili odmah ti to vidi. Dakle, to je jedno novo vrijeme, dolazi s njima, jedna nova tehnologija i apsolutno vi ne možete danas funkcionirati bez mladih, bez njihovih ideja, bez njihovog... Grad koji se ne oslanja na mlade je propao grad. Evo, to je tako. I evo za kraj jedna poruka za mlade. Pa, moja poruka za mlade je da se okrenu upravo listi sada na ovim lokalnim izborima, da budu borbeni moje listi, jer ja sam jako uključila i stavila naglasak na mlade ljude i jednostavno očekujem da budu borbeni u ovo vrijeme. Ovo je baš vrijeme nekih novih izazova. Nadam se smjene ove gradske uprave i to je jedna dobra prilika da Zagreb krene jednim novim smjerom, novim životom koji uključuje apsolutno mlade ljude. Gospođo Škarja Ožbolt, puno vam hvala još jednom. Hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se u petak.